O sajlarok phaprungmano khnadi tekai somnai engdi hake nung soimannai tamni henba angnono phurungmarok wngkha kaham ani o phurungmano takhibidi ang aphani thani cherai bwsa tongphuru tei ang amani khasuksa sajla tongphuru bo ano hai hinui phurungui sakha ani kokorno bwkhao kwrak khe tondi ani dagimarokno twiidi hake nung thangui tongnai simung sidi kok kuthukrongo sidi tei ani kokrokno ta pokdi eba aroni tabo ta bardi elamno ta yakardi hake bonono mwthangui tonnai elamno hamjakdi bonini muruknai wngui tongnai elam gwnang wngna khe swkang sian gwnang se wngna nango nini tongkwrwi bebak bai kuthuk khe simungno sidi bono swkangma tonthai hake bonono kuchuk khlainai nung bono kwbak khe bonono borom khlainai bonini khorogo naithokma khumtrang thubrui rwnai tei bonono motok naithokno rwnai o ang sajla khnadi ani kokrokno yasakdi hake nini umor kolok wngnai ang nono elamni lamano phurungkha tei soi lama tui tuikha nung himphru nini yapri deraglak tei khasik phano nung thutaiglak nung phurungchangmarok tui khe tongdi abono ta yakardi bono murugui tongdi tamni henba bosi nini langma borok hamyarokni lama tui ta himdi tei borok tongtui ta tongdi abo hai khlaiyawi tongdi aro ta thangdi aroni ufili abo tui himui thangyawi swkangui thangdi tamni henba borok samung hamya tangya sak muktri manjakya khoroksa swkno derarwi manya sak borok muktri phaijakya tamni henba borok samung hamyani chamung tei urpati rwmani nungmung se nungo borok swtrangrokni lama khe phung aidromni pohor hai kwchung abo sajra jora wngsokya sak teibo chungrwrwk wnggo borok hamyarokni lamarok khe belai mwnak hai borok khuwi thutaikha sawi manya sajla ani kokrokno kaisomui khnadi ang samarokno khunju kandi nung aborokno nini bwskangni swkamawi ta khibidi aborokno muitu khe bwkhao suwi tondi tamni henba aborok wngkha abono mannairokni bagwi langma tei abo borokni sak kaham khlaio nini bwkhano se bebakni slai nai murukdi tamni henba aroni se nini langmani twimukrok yor khlaio nung nini khukni kok chayarokno haksal khlaidi tei kok hamyarok bai sakno haksal khlaidi nini mokol bai kepleng khe bwskang nasikthung tei nung bwskango naisigui mokol kaima ayang uyang ta wngthung nini himmani lamano kepleng khlaidi
hake nung nini lamano srai ke songwi mananu. Yagra buta pherdi, yaksi buta pherdi. Nini yapri no hamya bai haksal ke tongdi. Thanks for watching.